Abigambire arikuronda obushagiki omu gomborora ya Mitooma ahu enkuyanja bamwakiire. Eki ntarakozire n'okuriguretinga ebintu ebi nkoreire Mitooma. Nkaza n'aha rediyo naakigamba ebi nkoreire amakanisa, amakereziya n'agandi maramizo, ebi nkozire omu mashomero n'omu komyunite, mbiire nimbikora ahabw'omutima murungi. Akaruuru ka Juliet kakazamu oruvuyo rwingi. Eky'okubanza, haine ahu baabaire nibagyenda barikumugira ngu ogu mumubingye ngu taine mugaso. Mbwenu ku abaire ataine mugaso, siminti ezi yaataire aha Kyankwe haine owaazitaireho aha Church of Uganda? Haine owaazitaireho? Nibakimanya n'aha ahu turi, ebintu ebya Juliet ebi akozire biriho nimubireeba, ekanisa timukugireeba? Mwebare munonga. Hariho abamuraganiise obushagiki omu rugyendo oru oru arimu. Ndi omu tiimu ya Rabek hati naaza omu tiimu ey'ogu omukyara. Omugandi, abantu 50 omu gomborora ya Karugutu omu disiturikiti ya Ntoroko barugire omu kibiina kya NUP bayegaita ahari NRM. Bahaireyo kaadi zaabo z'ekibiina kandi baingi omuri aba n'eminyeeto. Nibaza kukozesa omukisa gunu kutangira bagenzi baitu abe bali mu NUP. Nibaza kubatangira n'okubasiima gukora encwamu enungi kuruga mu NUP n'okujoininga NRM kandi n'okuhaya kusagika Purezidenti Museveni na NRM. Kandi ngonza kubagambira mugambire bagenzi banyu bali baleke kutiina okuba repoti egambire ngu nibatiina bagira baraija baija kubataha emisango obukurwayi n'obukizire. Kireke naruga omu NUP tukakoma chairman wa NRM yaija yatubaliza kurungi emigaso ya NRM n'ebintu bimazire kukora hanu mwihanga kandi na issues zetu tukabagambira bagamba baija kuzikora nekikaleka twakoraki twacwamu kwija kugaruka mu NRM. Abarugire omu NUP babaire bebembirwe omuhandiiki na chairman w'ekibiina kya NUP ahabw'egomborora ya Karugutu. Mbaire nikora nka secretary omu Karugutu sub-county. Ncwiremu kuhinduka kugaruka mu NRM ebirungi bya NRM bikozere. Abayouth abanyakulu muno nibasaba nibesengereza mureke kugenda mu bintu ebi bitukuura bya kirumira mutima mara biki ebintu birungi ijwere abaana bakafa. We work together with our senior presidential advisor who is a master in mobilization. Tukwatagane nawe, tukwatagane na office ya RDC, turebe ngu we protect the gains. Mwebale kurura mwakwatanisa hati mwija kumbeka Ntoroko. Mulegendera mu kigali. Mugendera mu mazima. Mukora amazima, amazima nigagamba ki? Hati amazima ngatufuura obugabe. Gashakwa Mike Twakire na Philip Murangira.